Good morning mga kabukid. Ani ata karon sa atong farm. Update nato ning atong kuana na dragon fruit mga kabukid. Katong akong giingon sa unang video mga kabukid. Akong giputdan ni mga kabukid Kini putdan ako ni, kini tumoy ba? Oo. Kay kuan lagi mga kabukid. Kuan man gyud siya. Naa mga kabukid ang iyahang resulta. Mao ni siya mga kabukid, ang resulta niya na ay ni salingsing na mga sanga. Pasabot ni siya mga kabukid, mao na ni siya ang mudaghan og sanga para panahon sa ting bunga, daghan siya bunga mga kabukid. Katong akong gikuanan mga kabukid tong niagi, di mga kabukid katong gagmay pa bitaw kayo kuan na akong giputlan sa tumoy dire kini ipamutlan ako kini diyan na mga kabukid dagko na ang iyahang mga sanga mga kabukid, dagko na, daghan na siya og sanga. Mao ni mga kabukid na mudaghan ni siya, lami na siya tan-aon pag mo kuan na siya. Mga kabukid, unang kinahanglan magkuampod talagi. Lagi mo pa mangutan-ngutan ta kay beginners man tayo ni na mga tanom. Anay akong gipamutlan. Kay ulan-ulan man lagi, amo nang dali ra siya mga kabukid ni kuan di ay gipamutlan ako na sa mga kabukid pilahay pa ni ka kuan makita man kabukid ang pinutlan niya ini mao ni pinutlan. Ang resulta niya mga kabukid kana siya. Mao ni ang resulta niya sa atong pag-experiment nini. Tanan-tanan niya ako naning pangingunan niyon mga kabukid. Maayong adlaw kanatong tanan. Salamat sa pagtan-aw. And God bless you all. Bye-bye.